Ebusianfo memo bibia kwaba aha eye GCN page so ene ne da edikan a wode ehweme a mesrew na wa subscribe to my channel we are now do nsa emia be one so ube ya notification ene sa ne news e de betum ya ube nya bi atie anase ube nya bi ahwe ewo GCN page ha midi e de adwoa searching Afia Pokuwaa Vim lady journalist ewo Ghana hanom na she's one of the journalists wo Ghana hanom a onye bias NPP fo ya de na se enya oka NDC fo nso ya de na se enya oka parties too no omo nyina ya de na se eye nso a obom aba so Afia Pokuwaa eya diye papa oba journalism work ni mu ache Ghana fo bebre epenasem bebre nso empenasem ewiase nyobia na obepewasem but sister Afia ye do ye papa koso na ye dwumaden na dwumapa fama oman Ghana na Afia Pokuwaa na obi abema comment ewo ni post as wo Facebook a wakeka na adwen de akere no nipa kro ne keka na adwen de kere no ono nso aka na adwen de akere nipa kro no ewo kwan fefefe so wanye nipa kro ne mo ke nipa kro no asem na se nipa kro no eye Ghana ni ba de hia wakwa akotena abrochiri empempi ni social media ye behu se Ghana fu ni bi omo akokotena abrochiri no omo kire se nyama bebre ekoso ewa abrochiri ema na eho eye fe na intina se bi eba Ghana enso Ghana fu mpenufo etu anamon so omo dibi ba pe nye de ehie ni youth no epa adwuma nye de ehie ni youth no epa adwuma entisisi ni ye hu ekwan ye be fa so ema na Ghana aye fe te se abrochiri de omo eka no na baako nipa wako a oye Ghana ni e wako akotena abrochiri ena Afia Pokuwaa post ni bibi e wo Facebook a wako akoma comment e wo ase a Afia nso aka na dwe e de akire no na de nti a we na e bai no emu enchiremu ni Owura Koku Anyidohu ono ena oye founder esanso eye president Dema Atamils Institute na de bia na nisuade hu baako anase nsema de bia obo hu dewura okakire oman Ghana ne se eye Asomdwe Park bebia omo esie Mpanin dada wanya ne bebi ko eye Owura Atamils no ensem fata se obi a wabedi oman Ghana so omo esie ne bia bi a etesa omo kira wo de wani epiemu wo ho a omo shiwi o echese niam ekoso wo ho no ense emfata kra ntina nisuade hu baako pa ne se ye His Excellency Nana Addo Kufuado ebesiesie Asomdwe Park na ehwa ye fe se ne be ya ebe hye eye Mpanin dada wanya ne bebi ko Atamils animonyam na recently ya na Owura Koku Anyidohu ebe posti bibi ewo ni Facebook page na or the picture eto ho no the caption eka ho na ensem a oka no na opa kire se Asomdwe Park eye His Excellency Nana Addo Kufuado ewia sa picture no de abeto ni Facebook page no sa pepepe na ebeye ho beye feyie papapa na oda eye His Excellency na Addo Kufuado ase na adofo ensema Owura Koku Anyidohu etro ede eto ni Facebook page no yenkan kakra o kire se this is what Asomdwe Park will look like when President Kufuado finishes construction and commissions at Atamils Institute ensem kakra we ena eye Owura Koku Anyidohu eka ede efa picture no de to ho na o kire se eye His Excellency Nana Addo Kufuado ewie Asomdwe Park sa ena ebeye na ode eto ho na Afia Pokuwaa Vim lady nso eko posti or reposti ewo ni Facebook page na o kire se ensem we na Owura Koku Anyidohu aposti ewo ni Facebook page o kire se Asomdwe Park His Excellency Nana Addo Kufuado ewia sei na ebeye na Afia Pokuwaa ede eto ho pe na abranti bia wo frɛ no Bedu ebe ma comments na ne nsɛm a ɔkan no na o kire se is that what Ghanaians needs Jimiesa na Jimiesa na yenu se Afia Pokuwaa anase ye Owura Koku Anyidohu no de no anase se ode Ghana fo so ode Ghana ye Mpanin Nana Addo ene ye ntumi nkire na Afia Pokuwaa so jinja na o kire se wa hwe me ya pe anase me kan se bi kire ope ebe ya se sisi a UK ho na wo no UK abrochiri memu ho na wote no students ayo omo enko excursion enko hwe enkrofo omo ewuli oman no bebi omo wuyi omo si omo no aya students enko ho enko ye excursion enko hwe omo asie ho ana
na Afia Pokuwaa e kyerɛ sɛ nansen akora okɔ US ɔkɔhwɛ baabi ɔmo esie US Mpanin dada na sie ɔkɔhwɛ hɔ nti den na den ananse den pa na bi mba da sɛ ɛyɛ Asomdwe Park His Excellency Nana Addo Akufo-Addo ebesiesie ho Mpanin toto aya adwunyo odwen nti caption na Afia Pokuwaa na say reply Afia Pokuwaa de ema no eno na eda ho nti Afia Pokuwaa e kyerɛ sɛ Ghana fo bi muduebo sisie mo akosi koda sisie yen mo den Ghana fo bi mo akɔkɔtena brochiri mo so mpɛ sɛ Ghana ye fete sɛ brochiri nanso sɛ nyema ama na brochiri ye fe ne bi ba Ghana pɛ na mo kasa sisie mana yaya model nti ensem se na Afia Pokuwaa vim lady e de atudwa na se waka kire eye nipa ko na obema asa comment no e wo ni post ase obi say me bisa question bi okay almost say ufri stream right o ya northerner right and Akufo-Addo eya kani e dia pa na wo hu Akufo-Addo ho e ma wo ye say wo bedi na chief opposition ya wa ye loyal sa till now. What does you protecting your lawyer? Akuma be ne kuta. Sabe usukura asawo fu akuma ni bi ahwe to me na say e do bi na wo e de ma president nti e na wutumi e de bond because to come from opposition and follow him boss follow his security no I don't think that is easy and then a drive who would do Akufo-Addo wutumi di na chi to this long. A long story but me yene trabi no bia hu send the Akufo-Addo, president of Ghana. What? Akufo-Addo, me baby me busha for me papa and your politics. Me mama and your politics. I think 2006, 2007. Akufo-Addo no attorney general. Yes. I will come say. Those time na me call I think na me call coffee I think na your boss special football be how come say those time of football we say players kotoko players ni be na Akufo-Addo those time obe president me call our Fox FM Prempe Assembly Hall side. Oh, yeah. Me free Sabo Zongu. Na me call Prempe Assembly Hall side. Me do Alaba. Those time me hun Land Cruiser. Force na omu ton nam. Nti omu park se omu be ton nam. Me chow baby me di free na me be do how. Yes. Nti me share ball no na. The bodyguard, those are your friend Choma. Okay. Inti Choma no, our friend is small boy. Me pacho bra. This make me na come to me. But me offer say me share ball keke. Inti Choma no friend no. Me be me no bisa me say omu ko Ghana station. Na sa kwan we no call. Let me see me cry or na me call but kwan no den omo ka no entimi nko Nana ye foreign minister that time no because people over kwako meeting no na oye me brother your friend Tijani chairman up to date or that war about baby American. Yes. Tijani no na Akufo-Addo kan che se omo ko no ho let me say ende omo akọ omo ka nti omo park ka no na Akufo-Addo esiye nti o sie no na those time kwa na me nim say nana no nti ne bodyguard no esie no o ka che say ende yenko ne me kwacho because baby omo fan na omo hu kwan no but nipa no ma omo direction nti me na me di omo ede enim place guy no ho ti me di omo ko ya no na me gina ho me kura me dane me hu say me be ko ti asem no na Akufo-Addo kan kire ne bodyguard no one ne pe o kan kire ne bodyguard no say on frame me